Halleluiah. Lungdam ei, hun hong pha pia Topa tung ka lungdam masa. Ina, tawmkhat ka gen nop om e. Mizo tawng cu ka siam lutuk lo a. Mahse tlemte ka soi duh a. Kan Pu Sailo hi kan tet lai atanga cu ka ti lo ang. A zaithiam lutuk kha maw, love song te pawh a sa, love song a sa in pawisa tam tak pawh a hmu mai thei a, mahse ka thupi sak cih pen bang i dia le aw. Ka ngaihsanna em em pakhat cu love song atangin bansan in maw, sum le pai minthannate bansan in Pathian hla lamah a lo kal hi ropui ka ti lutuk a. Thalaite le a tu pawh hian entawn tak ṭha tak a ni tih kha ka lo sawi duh a. Kei phei cu Kawl ṭawngin sawi ila cun a thuk kha a hlu deuh a, mahse Mizo ṭawng ka thiam lutuk loh vang khan engtin nge ka sawi ang. Ka ngaina lutuk, ka ngaisang lutuk a ni ringawt. Love song a sak te pawh, hmelṭha tih te pawh ka ngaithla. Cule Zoram chang fan fan tih te pawh ka ngaithla. Super Trio, an thianpa pakhat khan min boral san tiraw. Rei lo te ah khan Joseph-a, Zaimingthanga, an ni sak te pawh ka ngaithla cin a, Christmas la an sak te pawh ka zir a, Tedim ṭawnga le an phal chuan, Tedim ṭawnga le in sak te pawh ka tum a, an phal chuan, khang hla te hi ka tan lawmna tih te hi mittui tla chungin Christmas season ah khan ka lo ngaithla cin a. Cule tuna ka sawi tur chu eng nge tih chuan, amah hi ka ngaisang em em a, ka rilru ah te pawh ka ngaizawng ruk cin a. Ka ngaizawng ru a. Nu ho pawh in ni tho ang. In pate ma in sawi ngam lo maimai ni. Ka mumang ah te pawh ka mu alawm. Australia a lo kal ngai an ti a, helai ka lo thlen hma khan, 2010 ah khan a nia, 12 ah kan thleng chauh a. Ka thiante lai mi pakhat han a sawi a. A ropui lutuk e, kan biakin ah te a rawn zai a ti a. Oi, engah nge, engtikah nge ka hmuh theih ang tih kha ka rilru lutuk a, ka rilru a ka ngaihtuah lutuk a maw. A concert ah khan kal ka tum lutuk, ticket pawh ka lei tawh mahse, enge, ka nat, ka dam lo deuh a, chuvang chuan ka si tlang a, ka kal thei lo chauh chu a ni. Ka rilru chu a thleng. Nupui a neih hma hi zawng, enge ka sawi ang, aw, a la naupang si a, kei aiin kum 30 i ni tawh em? Kei hi 50 ka chuang tawh sia. Aw, kan rual hi ka lenlai a rual lo hi a poi ber mai. Tih mai lo zong ka tan tih thei om tawh lo a ni. Voi khat chu piang nawn leh ila, Pu Sailo ang kha tong thei ila ka ti. Vanramah chuan kan intong mahna. Chu chu thutak ka sawi, ka fiamthu a sawi pawh ka ni lo. Ka ti taktak alawm. Tun chu nupui a nei tawh a maw? A nupui neih hma khan, oh, hmeltha mi fing deuh kha nei se ka duhsak lutuk. Kei nen khan lenlai a rem loh vangin a rem thei lo vang khan duhsakna sang tak ka hlan, ka hlan ang vekin, pi hi a lo kal thei lo e, poi khop mai. Mahse, online ah te pawh a lo ngaithla mai thei a. Eng dang amah ngai suh se. A nupui neih hma a nia. Tu a nupui neih hnu lampang kha chu a tlem deuh tawh. A nia tun Concert ka kal thei lo. Face to face personal in muh ka chak em em kha. Vawiin ah khan pastor te leh hiah a thiante ti mai ang, upa ho. Gel siamna, rem siamna zarah kan inhmu thei. Ka lawm lutuk, ka lawm lutuk ringawt. Zanah pawh ka muhil hlei thei lo a ni. Ka zai tur pawh engtin nge a lo chhuak ang ka hre lo. Ka lawm lutuk a ni ringawt mai. In lawm tho ang nangni pawh ti rawh u. Cih bang bialbual teng hin che, lawm lutuk e, Lalpan malsawm rawh se. Langsa ta ni ngei le. Tui duh pian. Hei sia, na khawl pak uh, na khawl pak uh. Na khawl pak uh sia. Ka dang a ro, ka muhil thei lo ka tih kha aw. Pek ang tlukin. Ka lawm e. Sine le.